हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 27 Shloka 5. Adhaya Dhrutam Atha. Adhaya Dhrutam Atha. Adhaya Dhrutam Atha. Adhaya Dhrutam Atha. Vasukim Varatram. Vasukim Varatram. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau, Pathodhau, Vinihita Sarva Bija Jale, Vinihita Sarva Bija Jale. Pathodhau, Vinihita Sarva Bija Jale. Pathodhau, Vinihita Sarva Bija Jale. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Prarabdhe, Prarabdhe, Mathana Vidhau, Mathana Vidhau, Sur Asuraihi Taihi, Sura Asuraihi Staihi, Surasuraistaihi, Surasuraistaihi. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajat Tvam, Vyajat Tvam, Bhujaga Mukhe Akaroho Surarin. Bhujaga Mukhe Akaroho Surarin. Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Prarabdhe Matha Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin. Adhaya Dhrutam Vasukim Varatram. Pathodhau Vinihita Sarva Bija Jale. Prarabdhe Mathana Vidhau Surasuraistaihi. Vyajatvam Bhujaga Mukhe Karo Surarin.